Ap-aq altın yerlarımdı yerlamamdanlık üsün, yerlayım altın ilim üsün, öz doğan halkım üsün. Saf gümüşte yerlarımdı yerlamam altın üsün, yerlayım dip saf gümüşte saf yürek halkım üsün. Səskə tüslü yerlarımdı yerlamam zavqım üsün, yerlayım dik səskəlay qızlarga vay halkım üsün. Dertli kaynar yerlarımdı yerlamam dertim üsün, yerlayım dik məngüşat dertli gülös halkım üsün. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar, ikil-sikil dalаны иңләп, одан көйләрен көйләп, язлаудан яйләүгә, яйләүдән көҙләүгә, көҙләүдән ҡышына үтеп барусы башҡорт. Йырҙарың күп һинең, моңдарың күп, әйҙә йырла, башҡорттың балаһы тип, үҙе сығарған йырҙарҙың бихисап булыуына хайран ҡалып. Ердәрнең иркенлегенә ҡыуанып йөрөгән башҡорт, үҙенең танау төбөнән генә мөңрәй-мөңрәй йырлап йөрөһә, һәм шуның менән шикләнһә, был йырҙар ҡыу ҡылған ҡанаттары кеүек елгә осоп китер дә, ергә һеңгәндә юҡ булыр ине. Бәхетебеҙгә күрә, ана шул бабаларыбыҙ ижад иткән, инде меңәр йыллыҡ һынауҙарҙы үткән йырҙарыбыҙҙы, көйҙәребеҙҙе быуындан быуынға еткереүселәр бар. Уларҙы үҙҙәренең күңелдәре аша үткәреп, хис тойғолары, фекерҙәре менән байытып, беҙҙең көнгә еткереүселәр беҙҙең арала бар. Улар бына һеҙҙең алдығыҙҙа. Беҙҙең һәр йырыбыҙ ергә ереккән, теләһә ҡайҙа түгел, башҡорт бабаларының ереккән еренә ереккән. Шуға күрә лә Хазина икеләтә, өсләтә ҡиммәт хазина. Бына ошо хазинаны ҡиммәтле мәғҙәнде бөртөкләп йыйғанда итеп йыйған аҫыл заттарыбыҙ бар беҙҙең. Ана шундай заттарҙың береһе ул Юлай Ғәйнетдинов. Шулай итеп, һеҙҙең алдығыҙҙа хазина булған йырҙарыбыҙҙы һаҡлаусы хазиналар һәм шуларҙы хазина итеүсе үҙе хазина булған Юлай баҫып тора. Хайбала районының Хақмар Бүріхі ауылында яшәүсе һуғыш һәм хеҙмәт ветераны Мөхәммәтҗан Абдулла улы Ҡаҙаҡбаев менән миңә иң беренсе уның моңо аша, уның йыры яҙылған магнитофон таҫмаһын тыңлап танышырға насип булды. 2002 йылда Өфө дәүләт сәнғәт институтының фольклор кабинетына барып индем. Килеп инһәм, Айрат Ҡобағышев, рәссам Рафиҡ Мырҙашев менән магнитофонда ниндәйҙер яҙма тыңлап ултыралар. Мин килеп ингәс һүндерҙеләр. Бер-береһенә ҡарашып йылмайыштылар да, менә тыңлала, әйтеп ҡара, ҡайһы яҡта яҙылған тиҙәр. Магнитофонда тоҡандырҙылар һәм шул ваҡыт бүлмәлә иҫ киткес моң ағылды, моң тулҡындары. Кеше шул хатымда яғымлы итеп йырлар икән, шул хатымда моңло йырлар икән. Ҡобағышевтар менән һорайҙар, ҡайһы яҡта яҙылған тип уйлайым. Йырлауҙың манераһы буйынса, башҡарыу манераһы буйынса тоҫмалап, Хақмарҙың түбәнге ағымы булырға тейеш тинем. Ысынлап та, был Хақмарҙың түбәнге ағымында йәшәгән үҫәргәндәрҙең һирәк йыр моңдарын һаҡлап беҙҙең көндәргә килтереп еткереүсе, боронғо мөнәжәттәрҙе башҡарыусы һәм шулай уҡ Бабиш, Туҡай, Аҡмулла һәм Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаевтың шиғырҙарын боронғоса көйләп уҡыусы оло шәхес Мөхәммәтйан Абдулла улы Ҡаҙаҡбаев булып сыҡты. Аҙаҡтан беҙ Мөхәммәтйан ағай менән яҡынданыраҡ таныштыҡ. 1998 йылда япон ғалимы Танемота килгән инде, Ядзуюки Танемота. Мин аны Абдулла Солтановҡа алып бардым, Мөхәммәт Түләбаевҡа һәм Мөхәммәтйан Ҡаҙаҡбаевҡа. Ҡаҙаҡбаевты тыңланы ла, Танемота күҙенә йәш алды. Бөгөн минең иң бәхетле көндәремнең береһе тине. Ул тамырлы сәнғәтте тойҙо. 2000 йылда
Безгә Урал Хазиналары дигән төркем менән Япониялы бөтә дөнья фольклор фестивалендә катнашу бәхете эләкте. Бу сәгелешлек булмаһа, халык сәнгате югала. Әгәр дә без өлкәннәргә ихтирам күрсәтмәһәк, өлкәннәрне тыңлай белмәһәк, аларның әйткәненә, аларның көенә, моңына колак алмаһак, халык сәнгате югала. Без ана шуны уйланык. Өлкән кеше ул бер яктан моңлы йөрсәбез, икенче яктан символ, халык сәнгате символы. Япониялы бөтә дөнья фольклор фестивалендәге иң өлкән кеше Мөхәммәтҗан Кадакбаев булды. ワッショイ2000古くから多くの文化を生み出してきた大阪府堺市。Мөхәммәттән ага, әдәгә дуртага. Гадәттә без курайсыларны авылда үстерә торгайнык. Авыл ягында, Урал аръягында, көньяк районнарда, төньяк көнчыгышта һәм Аллаһка шөкер хәзер көнбайыш, төньяк көнбайыш районнарда курайсылар күренә, ишетелә. 1978 елдан республикабызда Йомабай Исәнбаев исемендәге призга курайсылар бәйге үткәрелеп килә. Бу бәйгелә яшь чикләү юк һәм профессиональ курайсымы, я булмаһа һәвәскәр курайсымы чикләү юк. Менә ошо конкурстың тарихында иң яшь җиңүче Роберт Юлдашев. 1988 елда 17 яшендә ул Йомабай Исәнбаев исемендәге призга конкурста гран-при яуланы. Роберт башкалабыз Өфөлә туып үскән егет. 2006 елда Хорнай дигән балалар фольклор ансамбле оештыргайнык. Өфө дәүләт сәнгать институтының эргәһендәге махсус урта музыка мәктәбендә. Ошо Хорнай ансамбльнең солисты булды Роберт. Һәм артабан үзенең язмышы итеп сәнгать юлын хайланы. Гата Сөләйманов исемендәге призга профессиональ курайсыларның республика бәйгеһендә гран-при яуланы. Артабан Асыккул Тукан Хигез халыкара конкурсында беренче дәрәҗә лауреат исеменә лаек булды. Тивер калаһында 2001 елда
Бүтін Рәсей конкурсында лауреат болды һәм ең адақы еңуі 2003 елда Ишмулла Делмөхәмәтов исемендәге призға республикабыздың ең көсле құрайсыларға қатнашқан бәйгелі гран-при яуланы. Сайфулла Ишғали улы Делмөхәмәтов турасында мен алданырак оның бір туган агасы Ишмулла агай мәрхүмнән ишетеп белә идем. Ишмулла агай мәрхүм бик йөрһүдле иде. Ул булай ди: "Минең уйнау нимә ул? Менә авылда минең кустым бар. 10 балаһы бар. Менә ул уйнай исмаһам" ди торгайны. 91 елда телевидениегә эшкә килгәс, Сөләйман Абдуллин, халкыбызның мәшһүр йырчысы, яраусы, бөек яраусы. Ең беренче тапшыруым Сөләйман агайга арналды. Икенче тапшыруым Сайфулла Ишғали улы Делмөхәмәтовка, өченчеһе Янгали Вахитовка арналды. Сайфулла агай, әйдәгез алга.
Билерет районының Шыгай авылынан Мөхәммәд Усман улы Төлебаев турасында ла тәүдә ишетеп белергә насип булды. Шыгай авылынан данлыклы курайсы Абдулла Хәлфетдинов белән якын таныш идем. Хәтта без дусларча мөнәсәбәттә булдык. Ул Мөхәммәд агайның исемен яшь кына телгә алайны. Тәрән күкрәк моңлы, өметле егет ди торгайны. Мөхәммәд агай менән адак бергә танышып, бергә курайда уйнап йөргә туры килде. Һәм хәтта бергәләшеп 2000 елда Японияга бөтә дөнья фольклор фестиваленә бергә барып кайттык. Чөнки Мөхәммәд агайның менә курайында минең үземә шул хәттем якын, борынгы аваздар ишетелә. Тәрән моң. Ә үзенең инде яраткан шөгыле, ул урманда, үзе һөнәре буенча биолог, урманда ул магнитофонга коштар тавышын ядырга ярата. Һәм кайда гына булмаһын, магазинда үзенә таныш булмаган бинокль сораһа, һәйбәт бинокль шуны һатып ала. Бинокльдең менән кайтып инде Рәс тауҙарын, Ямантауҙы, Ирамәлде ҡарап ята. Был залда интернатташтар күп. Без интернатташтар дейбез, бер гаилә дейбез. Республиканың беренче ханлы интернат мәктәбен тәмамлаучылар. Бұл мәктәптә 60-нчы еллардан Курай түгәрәген алпарусы олы шәхес, олы йөрәкле шәхес, Әдһәм Динислам улы Искужин, кызганычка каршы, бүген ул безнең арабызда юк. Бик күп егетләргә канат куйды, моң канаты куйды. Менә залда ултыра Өфе дәүләт сәнгать академиясының ректоры Ишмөхәммәт агай Галәүддинов. Ул үзенең заманында Курайсар түгәрәгендә староста булды. Әдһәм агай өметле егетләрдә староста итеп куя иде. Яуаплылык тойһын һәм оештырһын, киләсәктә оештырусы булыр дип. Менә бүген сәнгать академиясында ректор булып йөргән Ишмөхәммәт агай аның өметен акланы минеңсә. Артабан старосталарны гына исәпләп китәем. Азат Айыткулов тулыгынса акланы һәм әдерәк кенә һуңгарак укыган кусты Әнвәр Хаким улы Шафиков. Бүгенге көндә мин Әнвәр кустыны республикабызның төньяк көнчыгышының йөҙөк кашык яһәмдә һис хата булмас. Ошо төбәктә Курай моңын йәнләндереүсе, Курай моңына кулышырусы һәм шул ук вакытта бейүсләр тәрбияләүсе безнең кустыбыз Әнвәр Хаким улы Шафиков.
Рәхмәт. Мына әле игътибар иткәнегездер. Әнвәр борынгы маршты уйнаны һәм борынгы курайсыларның вәзене менән уйнарга тырышты. Мына ошо сифаты оны ысын курайсыга әйләндерәләр инде. Чөнки әгәр дә без курайда гармунда уйнаган һымак, я булмаһа мандолинала уйнаган һымак кына ябырлатып уйнаһак, курайдың моңы, курай тәме булмас иде. Тагы бер кустыны хәзер һезнең алдыгызга сакырам, Рәис Җават улы Низаметдинов. Ул да Әнвәр һымак авыл хуҗалыгы институтын тамамлаган, ләкин гомерен сәнгатькә арнаган һәм шулай ук мына борынгыса уйнарга омтыла. Борынгыса уйнауды, борынгы көйдәрде, һирәк көйдәрде укучыларга тапшырырга омтыла. Рәис кусты Ушалы районының Наурыз авылынан. Бүгенге көндә ул Ушалы калаһында яшәй. Гаиләһе бар. Мына дигән 2 бала үстерә һәм мин аның улы Айнас турында әйтеп үткем килә. Айнас хәс атаһы һымак бей. Икенче рәис булып үсеп килә. Борынгы курайсылар арасында менә шундай ни булган һөнәр тагы яраусылык һәм бейүсе һөнәре. Габит Сәсән яран көйдә уйнайда курайда йырлап күрәтә һәм кайһы ыруга хас вариант икәнен әйтә, тарихын һөйләй. Кәрим Дияров шулай әйтә торгайны һәм ул оста бейүселәйне. Кәрим агайдан тыш менә Гата Сөләйманов оста бейүсе булды, Гата агай. Заһир агай һөйләй торгайны. Мәскәүдә йөргәндә без Гата менән чыгып китәбез заводтарга, әдрәк акса шап кайтырга, студентлар бит инде. Гата аны йырлатам, ул мине йырлата, курай уйнабыз, мин Гатаны бейтә торгайным дип. Мына ошо кустылар Әнвәр һәм Рәис бик оста бейүсләр. Орынбур өлкәһендә мәгълүм булуынча 60 меңдән ашу милләттәшләребез яшәй. Үткән ел декабрь айында Туксыран буйларына сәфәр сыгырга насип булды. Безне сәфәребезнең башынан адагынаса Орынбур башкортлары курултайының башкарма комитеты рәисе Миңнулла Ратмагамәт улы Габитов үзе озатып үзенең машинаһында йөрүне шул хатымны ярдәм итте. Ул үзе монда безнең арала утыра. 5 районга бүленүләренә карамастан 5 районга бүленгәннәр. Бер-бере менән тыгыз бәйләнештә кода-кодагый булышып, йыр-моңнарыбызны хаклап, йолаларыбызны хаклап һәм киләсәккә ынтылып яшәйдәр.
Эшкуарлык булганмы ул, мәгърифәтселек, мәдәният, тоқсыран башкортлары һәр бермәй. Мәсет халалары, юл халалары, газ үткәрәләр. Бер-берен карайдар, эшкуарлары үзем генә байым тимәй, авылдаштарын, якташтарын күтәрәм дип антала. Безне Миңнуллагай ысын мәгънәсендә олы хазинага алып барды. Мин аны куркмайынса, шикләнмәенсә әйтәм. Шундай апай ул. Флора Әхмәткәрәй кызы Даутова Новосергиевский районының Котош авылында яшәй. Шул хаттым ярдарды күп белә. Олар үзләре Бөрьян ыруынан күсеп килгәннәр заманында Соран буена. Һәм кызык, Соран буенда ярдар иҗат ителгән һәм Бөрьян ыруының ярдарын үзләре менән күсереп алып килгәннәр. Флора апай сәсәния. Нимә генә булмаган, ниндәй теләк, ниндәй бына тәкъдим, уларны йыр менән әйтә. Yırlatiler, yırlatiler, yırlauda elle işmigan. Ağam hav, Sardar yahteram, halkan hav. Sardar yahteram, halkan hav. Hüdün bilen uçlay ısrarşım, inler mikan elle düşmikan. Ağam hav, Sardar yahteram, halkan hav. Sardar yahteram, halkan hav. Qara urmanlarga yollar hargan, arıflanar bilen boran bit. Ağam hav, Sardar yahteram, halkan hav. Sardar yahteram, halkan hav. Hedi tuğan qaylarga şul buylagim, üzülüp yarılap turam bit. Ağam hav, Sardar yahteram, halkan hav. Sardar yahteram, halkan hav. İşigimden aldı yeşil ulan, kugarsınlar teşip oşahın. Ağam hav, Sardar yahteram, halkan hav. Sardar yahteram, halkan hav. Başkırtıstan izge başkırt yeri, minger yıllar yaşayın. Ağam hav, Sardar yahteram, halkan hav. Ağam hav, Sardar yahteram, halkan hav. Баймак районының Байыш авылы
тарихи авылдардың бірі. Мына ошо авылда 20-нчы буаттың 70-нчы елдарына тиклем данлыклы уста, оны башкорт кулибин етіп өйрөткөндөр Мустафа Дәүләтшин яшәгән. Курайсы Байыш авылына юл төшкәндә артистлар, мәсәлән, Ишмулла Дилмөхәмәтов мотлак Мустафа агайга инеп, оның көйләрен тыңлап, ядып алып китә торган булган. Кулибин дигәннәр ни өчен нимә тота шуны эшли алган? Фабрика эшеннән һич кенә аерылмаган. Әгәр булганмы ул, нимә генә булмаган. Һәм хатта балта менән ул фортепиано эшләгән. Мустафа Оста Дәүләтшиннең улы Ташбулат Дәүләтшин. Ташбулат Братислава призы дигән халыкара радио бәйгелә беренче урын яуланы. Был ябык бәйге 38 язманы тыңлагандар. Братислава каласында жюри, абруйлы жюри. Кем башкара, кайсы ил, кайсы милләт белмәйләр. Мотлак шарт инде музыкаль белеме булмаган, ябай халыктан булган. Ошо язманы ибәргә, язмага инде Мәскәүгә мин халык радиодагында эшләйдем. Ташбулатты ибәрдем инде. Ташбулат барып уйнаган. 38 язма арасында беренче урын Ташбулаттыкы, Сибайда уйнаган. Братислава призы дигән зур бүләк алды инде. Ташбулат, рәхмәт. Илеш районының Итке Күктау авылында бик кунаксыл, ягымлы кешеләр яшәй. Урамнан үтһәң, һәркем олыгынан кесәһенәсә хаулык караша, елмаеп күзеңә карай. Мына ошо авылдың халкы шундай ихтирамлы, ихтибарлы халык, дәррәү ихтирам иткән бер кеше бар анда. Илеш хан дугасы Рәсидә Мәрхәметтин кызы Мустафина. Рәсидә ниндәй генә тормыш һынаударына осрамаһын,
шуны лайыклы еңеп сыққан шәхес. Уға яшьләй генә яраткан тормыш юлдашын югалтып, 2 баланы аякка бастырырга туры килә. Икесенә лә югары белем бирә. Һәм ул гына ла түгел, Рәсидә авыл халкының ихтирамына ни өчен лайык? Ул яшь буынга халкыбызның моңын тарата. Бейеш, карван-һарай, сыбай кашка һәм күп йырдарды Илеш балаларына өйрәтеп бирә. Илеш һәм дугасы Рәсидә Мустафина. Елда Яңган тауда ял иткәндә башкорт музыкаль фольклоры дигән темага лекция концерт оештырырга булдым. Минем укусым Роберт ундайны бирыңгай Роберттың булуыннан файдаланып һәм гадәттә ондай лекция вакытында халык араһыннан яраусылар килеп сыга. Һәм кем теләй шулар катнаша ала. Бу үзе бер кызыклы тамашага әйләнә, бөтә халык катнаша инде. Һәм шунда лекция концерт башланырдан 15 минут алдарак Мөхәббәт кәүдәле, сондай ыспай, һылыу бер ир кеше хатыны менән инеп килделәр. Юлай Гайнетдиновты күрергә мөмкинме дип. Мин мөмкин әдә танышайык. Татарстанның Әлмәт калаһыннан Инсаф Әхмәт улы Исламов булып сыкты. Бунан шуннан бирле без Инсаф агай менән якын достарбыз һәм Моңдаш бит дип әйтергә, авыт тултырып әйтергә хакым бардыр. Инсаф агай 2001 елда Туймазы калаһында Озын көй бәйгеһендә лауреат булды. Шулай ук ул Иренлек моңдарына булһынмы, Хайбуллага, Юмабайдан Баев көндәренә булһынмы, 700 сакрым дип карап тормай килеп итә сакырһаң. Һәм халкыбызга шундай үзебезнең халкыбызның көйдәрен бүләк итеп, менә ничек безгә фәһем биреп китә. Фәһем. Олай гына түгел, яшь балаларга үзенең бүләкләрен алып килә. Озын көй башкарган балаларга. Менә шундай олы йөрәкле шәхес Инсаф агай. Һәм еңгәй Розалия.
Хазина. Нинди матур сүз. Шыннан да исеменә жисеме бик тә тәңгәл килә. Башкортстан телевидениесенең бу гаҗәеп матур тапшыруын Татарстанның Башкортстан белән чиктәш районнарында бик тә яратып карыйлар. Без Хазинаны көтеп алып, яратып караучы Татарстан халкы исеменнән редакциянең барлык хезмәткәрләренә шушы изге эшне алып барулары өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Курайчылар курай ай уйнамас, башкорт курайлары булмаса. Егеттә генә кеше җыр җырламас, йөрәгендә дәрте булмаса. Йөрәксең ничек түссен җырламыйча, курайларда юлай уйнаса. Уйна достым курайыңны, без җырлаган көйләргә. Сез уйнаган, без җырлаган. Калсын сагынып сөйләргә. Бәйрәмегез белән.
Біздің сираттағы яраусыбыз деп айтайым. Асын мағананда яраусы апайыбызды мен бірінші тапқыр Туймазы қаласында Odun köy бәйгесінде ишеттім. Төңірек кенә йөзле, кояш шымақ мотор бір апай сығып, ағын һыу дигән yerде йырлап ебәрде. Мен бұл yerде кәмәлек буе башкортларынан ишеткәнем бар иде. Тетрәндерге сетеп йырлай апай, мен уйланым, апайым кәмәлек буенандыр дип. Конкурстың арағында Светлана апайдың ергәнә бардым. Ул апай Светлана Шаһия Солтан кызы Валиева. Апай, һез кәмәлек буенандыр, Біляққа келін болып түшкен хөгедер деп сораным. Ауыл Балтас районының Нөркә авылында яшай екен. Бұл тарихи ауыл. Нөркә ергәһендә Салаваттың гаскәре яу тоткан. Бұл ауыл Салаваттың эден бик кадерләп һаклай. Салават музейы бар анда. Гүлбәзир урманы бар. Салаваттың яраткан кызы Гүлбәзир Салаватка килгән дип сөйләйләр. Светлана апай шул хәтлем зур патриот. Ул ошо авылда катын-кызлардан Гүлбәзир дигән фольклор ансамбль ите дигән. Светлана апай Татарстанның Актаныш районынан булып чыкты. Актаныш районының Ямалы авылынан һәм ошо яктагы борынгы башкорт халык йырдарын безгә китереп иткергән олы шәхес. Мин Актаныш районынан ничек бу якка килеп чыктым? Балташ районы егетенә тормышка чыгып мин килен булып төштем. Аның белән 6 бала үстердек без. Хәзер шул мин кичкенә вакытымда ишетеп калган ялан да гына ердәр дигән башкорт халык йырын сезгә ишеттерәсем килә.
Игътибар иткәнегеҙҙер, хөрмәтле тамашасылар, мына йырҙарҙың һүҙләренә. Актаныш районының Ямала ауылында йырланған ошо йырҙар Ирәндек буйында төйәләткәй буйы бигерәк йәмле аҡ тирмәләре ҡороп йәйләргә тип йырлайҙар. Туҡ буйында туҡ буйыҡайы бигерәк йәмле тип, ҡаҫмарт буйында ҡаҫмарт буйы бигерәк йәмле тип. Мына нисек беҙҙең йырҙар ҡыҙыҡтарала. Ағын һыу тигән йыр тураһында әйтеп, берәҙ ҡыҙыҡһыныу уянғандыр. Ошо йырҙы ла йырлатмаһаҡ, моғайын яҙыҡ булыр. Абдулла Афзал улы Солтановның исеме беҙҙең халҡыбыҙҙа ниндәйҙер дәрәжәлә моң символына, йыр символына әйләнгән инде. Абдулла ағай үҙенең ваҡытын табып, дауахананан сығып, ошонда килергә әмәлен тапты. Абдулла ағай минең күптәнге дуҫым тип әйтһәм дә була, мына халыҡ сәнғәтендә йәшкә ҡарамайҙар. Әгәр моңдаш икәнһең, дуҫһың. Кәрим ағай менән яҡын дуҫ булдыҡ, Дияров менән. Бөгөнгө көндә миңә Мөхәммәтҗан Ҡаҙаҡбаев дуҫым тип өндәшә икән, мин сикһеҙ ғорурланам, ҡыуанам. Мына шундай дуҫтарымдың береһе, яҡын дуҫтарымдың береһе Абдулла Афзал улы Солтанов.
Мәскәүдә Абдулла ағай менән үҙәк телевидениела тапшырыуда катнашырга насип булды 1982 елда. Тауыш режиссер тыңлай да йырлаганда инде мин уйнайм. Иртәре китә. Был кешегә 60 яшь дип ышанмайдар. 60-та үткән дип. Тавышы үзеннән 25 яшькә яшәрәк дип хайран калалар.
Асқында ел хайын оҙон көй бәйгеһе үткәрелә. Оҙон көйгә шул хәтлем иғтибар ҙур хакимиәт тарафынан. Ә был бик мөһим. Бөгөнгө көндә әллә нисә тапҡыр оҙон көй бәйгеһе булды, Ирәндек моңдары бәйгеһе. Асҡын баллары гран-при һәм башҡа дәрәжәле исемдәрҙе, бүләктәрҙе алып ҡайталар. Асҡын районының Иҫке Ҡаҙанса ауылында Әхмәтовтар ғаиләһе йәшәй, татыу ғаилә. 3 балалары бар. Өлкәндәре Алмас, уртансы Миңһылыу, бәләкәсе Фирүзәт. Алмас һәм Миңһылыу Ирәндек моңдары 2001-дә гран-приға лайыҡ булдылар. Ra
Япондар одан көйдә үзләренең ойва кәһенә тамырдаш моң тоялар, моң. Безнең курайга охшаш уларның сакухати дигән уен коралы. Гомумән безне бик нык яраталар. Һәм 2003 елда 3-нче тапкыр Япониягә бару бәхете эләкте. Халыкара музыка көненә арналган Евразия йыры дигән фестиваль программасында катнаштык. Без анда Альберт Хазарулы Шаһиев менән бардык. Альберт Костаны мен 16 яшьтән беләм. Республика конкурсларында ал бермәй йырлап йөргән егет. Данлыклы йыраучылар Шаһиевтар затыннан.
Кыдым менән һеҙҙең алда бер нисәгә уйнарға уйлайбыҙ. Бөтә дөньяга билдәле галим, этнограф профессор Кадзуюки Танемото мына нимә дип әйтте. Башкорт одан көйдә йырлаган сакта оның күңеле йырлай. Евразия халыкларының традицион музыкаһының иң югары каданышы одан көй. Одан көйнең үдәге башкортларда. Әгәр дә һәр башкорт одан көй йырлаһа, башкорт халкының тарихы бер вакытта ла бетмәячәк. Менә ошондагы агайларым менән, моңдаштарым менән, апайлар менән, һеҙҙең менән, әгәр дә беҙ халкыбыҙҙың сәнғәтен һаҡлап, оҙон көйҙәребеҙҙең ҡәҙерен белеп, киләсәккә ҡарап йәшәһәк, халкыбыҙ мәңгелек буласаҡ. Ғәҙәттә хужаларға ҡарап, ҡунаҡтарға ҡарап, яраусыларҙың йырҙары була. Беҙ ошо күстәнәсте иң аҙаҡҡа ҡалдырҙык. Иғтибарығыҙ өсөн бик ҙур рәхмәт. Шул хәттем һеҙҙән йылы тулҡындар килә. Һөйөү тулҡындары, яратыу. Һеҙгә ҙур рәхмәт.
мөргә апарлаптай сабып ета алманым ғазизакай үтеп барған яшіліктағы мөргә қайға қана қиғақ қуаз қысқырға бибікайда хылу қайгір кайда қара сұранымда yüzgen qazı bular qara sıranında yüzgen qazı bular hede tuğanına rıgamin niyetileyim bibikayem halavım görkayem yede yalağımır tilahemde az bular yede yalağımır tilahemde az bular Mingendegine hayatım oy kukdunen yaratıp takinem kuk yelen derimde helekip kiyip hezde hağınıp kiledim kup yerden kuk yelen kayemde helekip kiyip hezde hağınıp kiledim kup yerden Bugün yalayı ağır yangın başka dut işkerek dünyalar kütkende dut işkerek dünyalar kütkende Avanha
Яхшы аткай менен улына
Башко